Horas ma di hita saluhutna. Materi parsiajaranta bodari on i ma mangalua. Artina, godang do perkawinan ni halak Batak, idealna melalui paradaton. Alai na tabahas di borngin on i ma perkawinan dengan cara mangalua. Boha do tutu sabotulna teknisna manang prosedur mangalua on? Tabege ma keterangan manang na parsiajaran na nilehon ni gurunta, Ompu Depen Sihaloho dohot Ompu Rumora Sinabariba. Partingkian on pasahat hami ma tu bidang adat. Mauliate. Ya, mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkiningan i, i ma mangalua. Molo tabereng do, sadihari do adong, mulai adong acara na mangalua on. Menurut parsiajaran, naung na di parsiajaran, manang naung dijaha-jaha, bahwa acara na mangalua on nunga adong semenjak adong budaya ni halak Batak. Ndang hal na baru. Sonang salah hita da, bahwa mangalua on bukan hal na baru. Boi dohonon on sejalan semenjak adanya budaya Batak, sudah ada yang namanya mangalua. Mangalua secara harfiah, didokkon ma kawin lari, ndang i do maksudna ate, unang salah mangartihon hita. Ulak salah secara harfiah, kawin lari, mangalua i do kawin lari. Kawin lari. Unang taartihon on secara gramatika manang secara harfiah. Artina mangalua i ma perkawinan yang tidak sah secara adat Batak. Tidak, tidak salah dah. Artina dia tidak sah, belum sah. Bukan tidak sah, belum sah secara adat. I do artina mangalua manang kawin lari. Belum sah secara adat. Asa tangkas taboto ate. Alani porlu botoonta, boasa terjadi mangalua. Tontu adong do sebab alana. Na bahasa Batak alana. Boasa mangalua. Adong piga-piga faktor. Ya, na di boi ra, na jujur ra tahadopi on. Adong do sian hita on na jolo na mangalua? Adong. Alani aha? Dokkon jolo alasan ma Amang Uda, Ompu Kaila. Alani aha? Salah satu. Na parjolo, pada saat i usia ni inang parjabu nami saonnari, i ma inanta boru Purba, pas baru tamat SMA do be 20 taon. Jadi kurang, i ma umurna 20 taon ma pada saat i. Alai kurang disetujui keluarga. I ma na parjolo. Jala na paduahon pe sabutulna ndang rencana na mangalua sabutulna ni ahu. Asa hudok ndang rencana na mangalua, na mintor parjolo do keluarga ni parboru on hira na mambaen sada, aha do dohononku nai. Alana pada saat sabutulna laho mardalani do hami. Alai gabe tor didok parboruon, iluahon. Oh. Mambahen sada sensasi ningon ma. Olo. Jadi pintor gok halak on, ribut halak on tu. Akhirna ndang mulak be hami be. Oh. Ba ndang mulak be hami tong, hami mangagodangi papungu angka jolma termasuk dohot angka pareman-pareman. Ima latar belakangna. Ima latar, akhirna gabe lari ma hami. Oh. I do. Nggak sengaja. Iya. Dohonon be i ma tong. Jadi, alana didokkon naung mangalua, hape ndang mangalua, ujungna gabe mangalua. Gabe mangalua ma. Oh, i do, gabe ndang mulak be hami tong, gabe buat hami ma tu, iya, jabu ni pangula ni huria. Ima, berarti sada contoh boasa asa gabe mangalua kan i do nuaeng. Olo. Adong dope? Amang uda, ya, ya, ya. Molo na huboto, Bapak Tuan, molo mangalua sada ma on faktor ekonomi. Ya. Na paduahon, adong do molo mangalua na dipatudu-tudu ni keluarga, adong na setuju, adong na so setuju. Akhirna di satu tempat, manang na tu gareja ningon ma jo. Ba, aluahon ma i, ninna. Nah, tarsongon i ma jo. Berarti latar belakangna ekonomi. Ekonomi. Iya. Mauliate, di amang udangku par Karang Tengah. Adong dope na manambai, antong so tasimpuli? Iya, iya. Molo di au, di bapakku ya. Itu alani bapatuaku ndang dope marulaon adat na gok. Gok. Gabe ma bapakku mangalua ma jo. Oh, mangalangkai. I do. Mabiar do bapakku melangkai abangna. Jadinya songon bapakku menghormati abang. Yo, latar belakangna songon i do te. Ya, berarti alana abangna ndang mangadati dope di bagasan adat, ndang martinasak goarna. Ndang martinasak dope, gabe diluahon ma, diluahon anggina ma, asa jolo martinasak na jolo abangna on, asa anggina martinasak ate. Adong dope di amang uda Surya, tambah. Ya, kira-kira. Ya. Jadi memang molo na binoto, songon na mauda ni uda par Karang Tengah nangkin, na jotjot mantong alani sibaenonna hurang ekonomi. Jadi paduahon pihak parboru tidak setuju. Jadi alani ba gogo roha ni sibawa, jala memang siboruboru pe gogo rohana tu sibawa, otomatis ngambil jalan pintas. Tarsongon i ma. Adong dope pamoruon hita di hita saluhutna. Ompu ni si Lidia, amang uda. Yo. Amang uda Ompu Kaisar. Amang uda Ompu ni si Sara. Ndo. Jadi mauliate ma. Alasan na parjolo nuaeng dirampuli sude ate, alai asa lebih terperinci, tabaen ma angka poin-poinna ate. Adong pitu alasan boasa gabe mangalua manang kawin lari. Parjolo, sinamot. On do kan? Manangkin nga menyangkut ekonomi nangkiningan i. Ndang i do persoalan sinamot, na so mardos ni roha, kedua, hasuhuton pihak paranak dohot pihak parboru. Alani, wah, ala nunga marsihaholongan ni on, si anak on, sibawa on dohot siboruboru on, ba, diluahon ma. Jadi persoalan na paling pokok, na paling utama mangalua, i ma nangkin persoalan sinamot. Songon i do. Ate. Ndang adong persesuaian, tarik menarik. Antara natuatua hu natuatua, hape ianakhonna nunga marsihaholongan. Ima didokhonna pajolo holong, papudi uhum kan. I do kan. Molo manoboti do sala pe hita kan, songon i do. Ima ianakhon nami, raja nami, nunga pajolo holong papudi uhum inna. Alana ndang adong persesuaian di uhumna i. Gabe ditonjolhon ma holongna i. I do i. Ya kan, denggan do nian, alai molo secara adat, ia belum sah. Nian na mangalua on, ndang tonahonon nian tu angka ianakhon nian songon on, molo boi pasiding nian ate. Alai molo nunga terlanjur. Terlanjur. Au. Na paduahon, memperingkas adat. I do tong kan? Kan memperingkas adat on. Tahapan-tahapanna i. Molo proses ni adat na normal, manang halak bare-bare kan, parjolo. Iya. Mangarisika, martanda, molo bahasa Simalungun, mangarisika. Inna, i do mangarisika. Ia, lagi marhori-hori dinding, marhusip. Aha be? Martumpol, boi ma on, on, on. Jadi potong do on. Pap. No, kan? Potong. Langsung. Kan mempersingkat adat di, dipotong tahapan-tahapanna. Alai hudok songon on, unang diajarhon hita angka ianakhonta songon on da. Tor diluahon, lua pasahat pangula di huria. Gabe ndang mangan jagal be hita annon. Ala tolu tahapan on ma agon i. Ia gitu. Mangarisika, marlasa-lasa. Silaturahmi, soang, inna, baru marhori-hori dinding, sai non patua hata, marhusip. Molo martumpol kan urusan ni gareja harus i, kan? Kan mago ni. Kan mago. Jadi mempersingkat adat, inna. Adong do songon i. Hea do taboto songon i, iboto. Kan, antor dipasahat tu pangula ni huria, antor disuru ma parboruonna mandapothon pihak parboru. Kan? Boasa songon i on, asa mura, mura paralohonna pihak parboru. Ala nunga iboan boruna i. Mura ma paralohon hulahula i. Dapatanna. Molo iuduti do dohot pesta unjuk ndang i do. Dung iluahon, ipaboa ma. Songon on ma sanggup nami, gabe paranagina ma na mangaturhon, na mangatur sude. Asa on do kemampuan nami, asa on do aha nami, inda kan? Asa mura paralo. Padahal di adat na i, tariang sinamot kan? Nunga maola paralohon pihak ni parboru i kan? Ai nunga di huta ni paranak parboru. I ma na paduahon. Na patoluhon. Istilahna pangkataion on molo mentok inna bahasa Batak aha do? Buntu. Pangkataion i buntu, mentok, pembicaraan itu mentok. Aha do? Ndang adong kesesuaian. Molo bahasa Batak mentok aha do? Aha do, Mang Uda? Ndang marsitomuan ate. Ndang marsitomuan. Istilahna molo bahasa Indonesianya pembicaraan mentok. Ndang adong ujungna. Sai holan na mangkatai, holan na mangkatai, holan na mangkatai, ndang adong ujungna. Pagodangku pertemuan-pertemuan. Ndang adong kesimpulan. Ndang adong kesimpulan. Hape ianakhon ni paranak dohot boru ni parboru nunga marsihaholongan. Jadi unang alani natuatua on gabe sundat holong. Kan adong do umpasa ni Batak na mandokkon, Ndang sundat. Aha do i do? Bunut. Nang pe so jadi palia. Ndang sundat uhum. Nang pe pambahenan so sadia. Ingkon i do tong hita laho. On laos mentok on. Nion ne. Molo mentok da pangkataion ni paranak dohot parboru, na asi roha di parboru on do. I do kan? Hita kan nampuna boru do hita. Molo ndang adong kesesuaian, justru asi roha di pihak parboru. Dia yang punya boru. Kan i do nari. Ndang pola hupaganjang ayat tu si hita i. I do kan? Adong sungkun-sungkun sahat dison. Hira-hira, ada so huduti. Adong? Mau udah? Ya. Baru na paopathon. Nangkiningan i pangkataion on ndang marpardomuan, aha do istilah ni on? Pangkataion ndang marut aha do? Ndang marsitomuan ate. Ndang marsitomuan. On ma on. Na paopathon. I ma nangkiningan i, nidok ni amang uda Surya, ndang direstui. Ndang direstui natua-tuana. Direstui. Ndang direstui natua-tuana. Songon nidok ni amang uda ma nangkiningan i. Ndang direstui, on, ujungna si baoa dohot si borua mengambil jalan pintas, dia mangalua. Pajolo holong ma i non, papudi uhum. Kan i do nai? I ma na paopathon. Na palimahon, dijujui natua-tuana. Dohot parboru. Termasuk ma nangkiningan i alasan nidokkon ni anak niba parsalembaran on. Kan alana so martinasak dope abangna. Sadihari binoto martinasak i. Hape si boru-boru dohot si baoa on nga marsihaholongan kan. Tatung paimaonna be, jolo paimaonna mangadati abangna i non asa mangoli anggina on kan. Ujungna dijujui ma. Ya, ma kan. Kan ujungna dijujui ma. Anggo songon i mangalua ma hamu. Burju pangalaho ni on si baoa on. Molo natoras ni si boru on kan. Kan molo burju do kan, i do calon hela na nimiahan. Anggo songon i mangalua ma jolo hamu. Aduan ma i. Adong songon i. Na mangihut, nomor paonomhon. Nunga sala langka. Sala langka. Ai. Artina sudah melanggar susila. Iya. Istilahna nuaeng on kawin sebelum nikah. Sudah masuk angin. Sebaiknya nikah dulu, baru kawin. Jadi dia aib. Menimbulkan aib daripada aib, oh, dong, udah. Mangalua ma hamu. Adong songon i. Ate. Baru na papituhon. Mangalua ndang binoto tu dia laona. Tanpa alasan. Alai molo huida nangkiningan i alasan ni amang uda Ompu Kaila i, sasintongna boi do masuk tanpa alasan iba. Alai ndang adong niatmuna naeng mangalua kan? Iba. Berarti tanpa alasan. Na paling hebatna, tanpa alasan on, ndang iboto tu dia iluahon. Iya, iya, i dia ingananna. No, kan tanpa alasan on. Jadi on ma adong pitu alasan boasa angka naposo i non gabe mangalua. Sangaja on dipandar hami angka alasan-alasan on, asa taboto do tu angka ianakhonta, unang tajujui mangulahon ulaon na songon on. Tanggung jawab ni angka ianakhon do, natuatuana do tu angka ianakhonta. Ate. On ma di sikola jala memang borat do. Mardua hali siulaon. Apalagi ala ni sinamot on ni. Ai gabe dua hali lipat do on, manurut-nurut dope, baru sudah pahompu dope. Kan repot. Marpiga-piga tahapan na laho siulaon, ndang i do? Alani do. Sangaja dipandar on, adong pitu poin manang alasan boasa naposo on olo mangalua. Alana on ma on. Alani on, unang ma nian alani sinamot, alani on poin nomor 2 on, alani on, alani on, alani on gabe mangalua. Denggan ma. Ai hita halak Batak do hita kan. Sorang mate di bagasan adat. Adat do na metmet, adat do na balga. Balga. I do. Ai molo marpesta pe di sekretariat on, dohot marpesta di Lobuan Nabolak, sarupa do. Tong do goarna, maradat na gok. Ate, artina adat na metmet, adat do na balga. Ima na boi hupatorang, andorang so laho hita annon tu materi na mangihut, molo nunga mangalua, songon dia do tahapan-tahapan na naeng siulahon tu na mangihut. Tontu naeng manurut-nurut ma kan, tu materi na naeng ro ma i. Boasa diganti materi di borngin on, ndang manurut-nurut, jolo botonta ma jolo nion na mangalua on. Ai na manurut-nurut, halak na mangalua do na manurut-nurut. Ndang adong halak na maradat na aha, maradat na gok manurut-nurut, ndang adong da, ndang huboto. Ate amang uda, Ompu Sara. I do. I do kan? Mauliate ma, ate tung adong sungkun-sungkun di hita. Dilehon ma kesempatan, asa mangolu diskusinta on. Amang uda tu Karang Tengah. Ya. Sungkun-sungkun. Ya. Nangkining memperingkas ate. Olo. Bapak Tua. Olo. Hape na memperingkas on. Hape gabe tong do tu dalanhononta, dalanhononna muse manuruk-nuruk. Sulang-sulang pahompu. Berarti gabe dobel do, hape nangkin iso do kan nomor 2 kan memperingkas. Oh. Hape malah tamba do. Oh. Hape pe tamba do. Oh. Waktu pe tamba. Hape molo 3 M nangkin, pola sering kasala memang. Pola ini do. Oh. Apa? Ya. Jadi mauliate, Pak. Hudokkon na memperingkas nangkiningan songon on, Amang Uda. Tetap do mangadati. Bana. Ndang i do, tetap do iadathon. Alai dung diluahon paranak anak i namboru i tu huta ni paranak, langsung ma dipasahat tu pangula ni huria. Kan i do, Amang i? Oh. Tu pangula ni huria da. Ndang ditaruhon antong ihur-ihur. Ndang dope, ndang adong dope proses partumpolon dohot pamasu-masuon, daong. Antor disuru ma parsuruonna, disuru paranak ma parsuruonna mandapothon parboru. Boi do sian boruna, boi do sian dongan tubuna. Dumenggan molo dohot do utusan i non boru tamba dongan tubu tamba muse dongan sahuta. Ai manyaksihon bahwa boru ni parboru nunga dipasahat tu pangula ni huria. Alai elek ma. Tontu nuaeng utusan on borhat mandapothon huta ni parboru naung adong do konsep siboanonna sian pihak paranak. Pasahatonna ma, paboaonna ma rencana-rencana na mangihut martumpol, tanggal hasa on, pamasumasuon songon on, somba ni uhumnami, somba ni adatnami, rajanami, hasa on. I do. Jadi ndang adong be tor langsung ma didokkon. Artina molo olo hamu rajanami hasa on, ulahon hita, anggo ndang ba unang. Kan? I ma hudokkon nangkin i, gabe paranak do tong. Gabe mura paralahononna pihak parboru. Dung mangunduk di konsep na diboan ni utusan on, utusan ni paranak on tu bagas ni parboru, ba diuduti ma suai dohot hombar tu angka rencana-rencana nangkiningan i, martumpol tanggal hasa on, pamasumasuon tanggal hasa on, pesta unjukna ison, i alaman on, i alaman on. Jadi molo songon on, ison do na so adong be sibuhabuhai. Sarapan do ison. Alana boru i non nunga di huta ni paranak. Alai nuaeng on kan nunga adong kesepakatan, molo taruhon jual, sarapan ma, alap jual, sibuhabuhai ma. Jadi tong na nian, molo di pangantusion, na mangalua do adong sarapan. I do pangantusionna. Na mangalua do adong sarapan. Alana boru muli i non, boru na naeng muli nunga di huta ni paranak, ditaruhon ma. Langsung sarapan. Na mangalua adong dope partumpolon? Adong. Hah? Adong. Ya. Ai nga i patarpasupasu. Ndang. Pasupasu. Eh? Nga dipasahat tu huria. Olo dipasahat, ya, doson. Holan borung do isi. Holan borung do isi. Iya. Tu jabu ni sintua do boru on. Dipasahat. Oh, i do. Selama. Iya, berarti proses, molo na martumpol do huria i, berarti martumpol. Molo pamasumasuon, ya pamasumasuon. Ai ala adong do huria na so adong partumpolon, unang salah hita. Adong. Adong kan? I do. Jadi sesuai do aturan huria na mantong. Tabedahon da, yang mana adat, yang mana namanya huria. I do ma uda. Jadi sungkun-sungkun ni amang uda i nangkiningan i, molo diulahon adong martumpol, molo huria i non memang adong partumpolon, ya martumpol. Alana tong tingki malua, mangalua, ndang langsung di jabu ni paranak i, dung simpul ditaruhon i huria on tu jabu ni parboru. Toho ma i amang tua. Di jabu ni naposo ni Debata. Debata do. Iya. Jadi alai berbeda, andorang so masuk hakristenon tu tano Batak na jolo. Eh? Andorang so masuk hakristenon tu tano Batak na jolo, begitu diulahon, dipasupasu raja. Dijou ma hombar huta, dijou ma raja bius, dijou ma hombar balok, dipasupasu ma isi. Ima andorang so ro hakristenon tu tano Batak. I do na jolo, dipasupasu raja. Adong do hita on na dipasupasu raja? Ndang adong be berarti. Tong mardalan padandaon. Jadi selain molo songon on unang tadokkon pataru ihur-ihur da. Paruahon do kan? Alai kan ndang adong dope isi mardalan pananganan kan? Ndang. Hurang didokkon pataru ihur-ihur, hurang suman pataru boa-boa. Paboahon naung dirajahon. Ima alai kan ndang adong pola ibuat sipanganon tu parboru. Somalna molo di hita na dihot. Dung tarpasupasu do asa dung dirajahon do boruna dipasupasu. Iya. Dung dirajahon baru dipasahat. Songon pataru siboa-boa. Iya, boa-boa. Oh kan na didok ni amang uda on tong nangkiningan i, i do sai ganjang nangkiningan i alana dung tarpasupasu ndang diuduti dohot pesta unjuk i do tong kan. Jadi ndang, justru mempersingkat biaya. Alai molo misalna ipasupasu holan partangiangan pamasumasuon i do. Ya mau tidak mau pihak paranak pataruhon siboaboa tu huta ni parboru, bahwa naung irajahon boruna. I do beda. Jarang do na binoto na mangalua, begitu diluahon pintor diadati. Molo halak hita, molo memang naung adong do songon i, biasana ba dihatai do angka hata na siparadaton. Masa dung diluahon pintor dihatai, jarang do songon i. Somalna dung diluahon imana, dirajahon baru dipaboa. Alani na so adong do sibaenon na umbaen na gabe. I do, jadi dia potong kompas, dipotong. I do kan. Halak pe na mangantusi dia terus dibawa utusan ni parsuruon ni paranak, dan paling ia tor didapothon. Tapi raja nami, hami na disuru songon on, dia boru ni raja i, dirajahon hami. Pasahon hami, pangula ni huria. I do tong. Ndang dirajahon dope mangula. Pangula ni huria. Jadi tarsongon on raja nami, molo dos roha, na mangelek ma hami. Pamasumasuon, partumpolon tanggal hasakon, pamasumasuon songon on. Laos udutan ma nian mangarat adat tu raja i. Tarsongon on ma biaya somba ni adat nami, somba ni uhum nami, na boi dipasahat hami. Kan i do nuaeng i? Jadi ndang boi be bertahan parboru i. Boasa terjadi proses mempersingkat adat songon i? Alana memang na so adong nangkin songon nidok ni amang udaku par Karang Tengah on masalah ekonomi. I do i, alat ni on ma, tarak ma songon indahan na di Balanga. Iya, na uli ma. Biasana tor dijala do nian. Alai molo memang parboru i pe tong do na ekonomi hurang, ma, aduh, ma mangadati, sai anggiat ma. Tatangiangkon angka anakhonta i, marparbue angka na niula ni tanganna. Na adong do songon i. Adong. Ndang i do? Ba manuruk-nuruk kan. I kan konsekuensi. Ai molo didok tahe manuruk-nuruk, Bang Tua, berarti na so marianakhon dope i do kan maksudna? Molo sulang-sulang, pahompu berarti. Na so adong do marianakhon na marindang. Alai molo didok sulang-sulang pahompu, berarti naung marianakhon, mangadati. Berarti i ma jalurna dung mangaluon ate, manuruk-nuruk. Sasintongna nian amang uda, ndang pola manuruk-nuruk, antor diadathon pe boi do. Dung piga-piga bulan, alai mangadati ndang unjuk goarna, mangadati, mangarar adat. Nah, boi. Ndang marianakhon dope kan? Boi mangadati, mangarar adat. Jadi molo tabereng antong perbedaanna, molo pesta unjuk sai dipasupasu tor langsung diuduti. I do pesta unjuk. Alai dung marpiga-piga bulan, dibaen adatna, mangadati nama goarna i, mangadati, mangarar adat. Dung adong i anakhonna, idokkon ma sulang-sulang pahompu. I do kan? Iya. Tadina marain rohangku, adong dope? Adong dope. Oh. Di on, di on kan biasa molo so mangadati dope on te na mangolu on te, lalu ndang mangadati kan, ndang mangadati dope. Boasa didok ndang boi dope dalananna jabu ni tulangna? Molo? Tulangna do kan hulahula. Hulahula. Amongna. Simatuana. Simatuana. Oh, beda tulang dohot. Tulang didokkon antong. Molo ndang boi dope. Simatuana. Molo ndang? Molo so mangadati dope. Iya. Kan na berhubung ngontrak kan, iya, nang mangalua, lalu nang mangadati dope, alai ndang boi dope. Alai nga manuruk-nuruk. Sama sekali enggak. Molo ro pe husinon, sisik-sisik na manangko-nangko. Boasa nang ndang boi, boasa dilarang songon i? Iya, i do, alana. Alana dalam pencarian dope. TO, target operasi. Buronan dope. Buronan dope sasintongna i. Ndang i do? Buronan dope, Amang Uda. Jadi sisik-sisik ma ro. Jadi adong na mandokkon bahwa na manuruk-nuruk i nunga satonga adat inna. Sasintongna boi daong, boi tidak. Ndang i do? Cuma molo nunga manuruk-nuruk, nunga adong hak ni paranak i manjou parboru i, pihak parboru i, alai dalam ruang yang kecil. Misalna, songon hita siualu turpuk. Molo manuruk-nuruk dope, masa ma na masa. Ndang boi dope sahat mangara, misalna sialoho ma daging ni hulahulana, ndang boi dope mangara sialoho on tu angka anggina na pitu on. Jumpang halak i saompu ma, ompu pipi, ompu martinodohon. Ndang boi dope mangkara. I do. Ima molo manurut Masa ma na masa di pihak ni paranak. Ndang i do, nunga boi hita manjou, holan i do, holan boi manjou, alai terbatas panjouon i, ndang boi mangara. Ndang boi ibana mangara angka dongan tubuna, sahat tu ginjang alak ni halak i, molo adong misalna ahu na marhahamaranggi holan i ma mangadopi. I do. Ia manurut-nurut ate. Jadi adong ma, masa ma na masa, ndang i do, manurut-nurut pe ndang, dia pe ndang, mardalan ma adat ni napuran. Kan i do nuaeng, tusi do angka hadomuan ni sude. Tadi ma ra i na rohangku, adong dope, oh iya, iya, silakan. Iya, iya. Jadi mauliate ma di parhorasan ni guru i, masalah materi mangalua ate. Jadi nangkaning nga tangkas hubege hami, angka aha faktor-faktor ni asa terjadi mangalua. Iya. Di na sungkun-sungkunku. Iya. Ndang maralo haroa acara mangalua on dohot agama ninna ma gereja. Alana dua faktor hubereng dison. Ndang direstui orang tua. Iya. Na paduahon ndang marstomuan pangkataion ni orang tua. Iya. Sedangkan molo tarpasu-pasu ingkon disi do orang tua, direstui orang tua, kedua orang tua. Iya. Dohot martumpol. Iya. Ima hera sungkun-sungkun. Oh iya, mauliate, Pak. Jadi pas do i non. Ai on ma hebatna hita halak Batak on ate. Dalihan na tolu, adong istilah na painundun. Kan i do ate. Adong na painundun kan. Dison ma peranan ni molo mangalua songon i somalna pihak paranak on mangalului na samarga dohot ni on parumaenna on kan, didapothon ma. Nga iboto persoalanna. Jadi otomatis annon dongan tubu ni on, parboru on berhubungan langsung tu parboru sipangintubu. Ndang i do, dapot ma mandat. Ndang i do, ulahon ma i siba. Sarupa do hita sisada anak, sisada boru, songon i dohot ni amang, sisada tandok, sisada parindahanan, sisada lulu anak, sisada lulu boru, sisada pangkilalaan. Kan i do nuaeng. Marlaku do di hita halak Batak. Jadi molo di gareja pe, ndang na ingkon panguntubu na kandung, ndang adong huboto sekte na ingkon natua-tua na kandung ma mangadopi, manandatangani. Paham kan? Di Katolik boi do perwakilan? Boi. Molo ndang boi natorasna do, boi do kan? Jadi, boleh ate, ba ate. Jadi i do artina secara adat, ndang i do, nangkin mangalua i dokkon, secara huria, ndang adong masalah i, justru secara huria on do, agama on do na sah di negara on kan. Mangadati pe ibana, molo ndang dipasu-pasu di gareja kan ndang diakui di negara on. Jadi ingkon sejalan do. Sejalan. Iya. Jadi asa tatutup ate, annon pe hita diskusi. Oke. Mauliate ma di hita. Asa boi annon berkelanjutan tu angka materi-materi na asing. Jolo tahapan awal on ma jolo, na parjolo on ma jolo tapajolo. Asa boi annon hita mangalangka tu materi-materi na mangihut. Asa songon parnangkok ni tangga ni balatuk. Mauliate ma di hita saluhutna. Marhite-hite panaorangion di borngin on, lam tamba pangantusionta jala torangonon nami di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk. Tatonahon ma tu ianakhonta, pinomparta, unang ma nian mangalua ate. Alana on ndang sah secara adat. Ndang martinasak. Ndang martinasak dope. Mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas. Horas.